Helo, Rhys ydw I ac rwy'n Iepo ar gyfer y gwasanaeth ymgysylltu a chyfranogiad ieuenctid. Cymerodd bron 5,000 o bobl ifanc 11 i 25 oed ledled Rhondda Cynon Taf ran yn ein arolwg Eich Llais yn 2023 gan rannu eich safbwyntiau, eich teimladau ac barn ar pwyntiau sy'n bwysig i chi. Roedd hyn yn cynnwys syniadau diddorol am gweithgareddau pobl ifanc yn Rhondda Cynon Taf. Dywedwch chi wrthon ni am y 3 gweithgaredd mwyaf poblogaidd rydych chi'n cymryd rhan ynddynt nhw yn ystod eich amser hamdden. Dyma nhw. Cymryd rhan mewn clwb chwaraeon, mynychu clwb ieuenctid lleol a hefyd cymryd rhan mewn clwb celf a chrefft. Dywedwch chi wrthon ni hefyd eich bod chi'n cymryd rhan mewn gweithgareddau yn ystod gwyliau ysgol. Fe fynon ni i bobl ifanc os hoffen nhw cael rhagol o gyfleoedd i cymryd rhan mewn gweithgareddau. Dywedodd bron i hanner ei bod nhw eisiau mwy o gyfleoedd o'r fath. Dywedodd 46% ohonoch chi byddech chi'n croesawu mwy o glwbiau chwaraeon yn y gymuned, a tebodd 43% y byddech chi'n hoffi mwy o glwbiau ieuenctid ar ôl ysgol, a dywedodd 26% ohonoch chi yr hoffech chi cael mwy o weithgareddau i gymryd rhan ymddyn nhw yn ystod gwyliau'r ysgol. Bydd arolwg Eich Llais yn cael ei defnyddio i helpu cyngor Rhondda Cynon Taf, y gwasanaeth ymgysylltu a chyfranogiad ieuenctid a sefydliadau eraill i ddarparu'r pethau sy'n bwysig i chi. I cael rhagor o wybodaeth am arolwg Eich Llais, cliciwch yma neu sganio'r cod QR yma.